Tikulandireni mpulogalamu inanso sabata ino ya Times Exclusive pano pa wairesi yakanema ya Times. Ndine Brian Banda. Akutipatsira pulogalamu iyi madzulo ano ndi ya Rainbow Paints. I love brilliant green on my walls. I love signal red, sweet lime, electric blue. I just love golden yellow. You get all that and more at Rainbow Paints. Imagine a water-based paint that is water resistant. Imagine a paint that is absolutely washable to remove dirt, and it guarantees you 10,000 cleaning scrubs over its lifespan without losing its luster. There can only be one paint that does just that, and that paint is Acrylic Sheen. Get yours today at all leading hardware stores. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mpulogalamu imeneyi cholinga chathu nkuti tizilankhulana ndi anthu osiyanasiyana amene akuchita zinthu zosiyanasiyana mdziko lathu lino, komanso kupatsani a deeper meaning ndi analysis pa nkhani zimene zikuchitika mdziko muno. Mlendo wanga mpulogalamuyi sabata ino ndi olemekezeka Bambo Brown Mpinganjira. Anakhalapo nduna, maunduna ambirimbiri, koma pano ndi mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha Democratic Progressive, komanso ndi mkulu wa bungwe lija la zamisewu, chairman wa Roads Authority. Bambo Brown Mpinganjira, tikuyamikeni kwambiri pobwera madzulo ano kuno ku Times. Zikomo chifukwa chondiyitana. Tikukumana pamene zinthu zambiri zikuchitika mdziko muno, koma tiyambe nkhani ya misewu. Ndinu mkulu wa chairman wa board ya Roads Authority. Ndinu okondwa ndi mmene misewu ikumangidwira ndi kusamalidwira mdziko muno? Ndithokoze kwambiri chifukwa chondiyitana kudzakhala nanu pa program iyi. Yes, ife ndi okondwa kwambiri. Tikanakondwa tinakakhala kuti tapanga misewu yonse thala lero m'Malawi muno, koma mukudziwa kuti sizingatheke misewu yonse kupanga tsiku limodzi. Koma inunso mukumvetsa kuti pa zaka 4 zapitazi, misewu imene yalimidwa mdziko muno, misewu imene yayikidwa thala mdziko muno, chiwerengero chache sizinayambe zachitikaponso mbuyo konseko. Sindikunyoza president wina aliyense, koma kuti tingakhale ndi misewu yayikuluikulu yopakidwa phula imene tachita mu zaka 4 izi ndi chinthu chonyadirika kwambiri. Pano tikukamba pano, pambali pa misewu imene a president atsegulira kale, panopa tatsiriza msewu wa ku Lilongwe Kasiya Sante. Nthawi ina iliyonse a president akatsegulira msewu waukulu kwambiri, msewu umene ukupita kwawo kwa Achakwera, a leader of opposition, pamene kumenenso tamanga ku chibridge cha makono kwambiri pa Buwa. Pano tikukamba pano, msewu wa ku Mangochi watsirizidwa. Nthawi ina iliyonse a president akhoza kukatsegulira. Pano tikukamba pano, bridge ya Chapananga ija yatha. Nthawi ina iliyonse a president akhoza kukatsegulira. Pano tikukamba pano, msewu wa Phalombe Chitakale wangotsala the last kilometer, watha, kuti nthawi ina iliyonse a president akhoza kukatsegulira. Misewu, chitukuko cha misewu chikuyenda kwambiri. Inde, pali misewu ina imene ikuchedwa pa zifukwa zosiyanasiyana, popeza ma contractors amene timakhala nawo siwo olingana kagwiridwe kawo ka ntchito. Ena ndi obwererako mbuyo pang'ono, ena ndi achangu, choncho zimachitika. Koma ifeyo ku Roads Authority ndife osangalala kwambiri ndi mmene ntchito yopanga misewu ikuyendera mu dziko muno, ndipo tikuthokoza Mulungu kuti anatipatsa President Professor Arthur Peter Mutharika amene wayikapo mtima pa chitukuko cha misewu mu dziko muno. You realize kuti ndi ndalama za anthu, misonkho ya anthu. It's not necessarily President Peter Mutharika. Ndi misonkho ya anthu imene timasonkha, inu ndi ine, kuti timange misewu imeneyi. Koma you are putting a lot of praise on President Mutharika. Yes. Is that fair? Very fair. You could have billions of Malawi kwacha from tax collections and misuse it. You could use it on things that will not help the development of the nation. You could use it on things that will perish within hours. But it's the decision as to how this money is invested that matters. And in this particular case, the president made an informed decision that this precious money from the taxpayer will be invested in infrastructure, and roads being part of that. We must applaud that decision. You and me have been in this country all this time. You mean there was no tax collections all these years? Why have we suddenly done seven roads in a year? And we have done other roads in the last 4 years, so many roads that we have done. Why have we not done this before? It's a decision. The president, yes, it's not his personal money. Yes, it's our money. But he decides how the money is going to be utilized, is going to be reinvested. And all I'm saying is he made a wise decision to reinvest our money, taxpayers' money, in road infrastructure. Ya, komabe mudziwe kunena kuti ndi misonkho ya wanthu. Tikudziwa. Ndi misonkho ya wanthu. Tikudziwa kuti ndi misonkho ya anthu. Koma misonkho Koma how many songs are you, ndi nyimbo zochuluka bwanji zimene mukuyimba pa misewu imene yamangidwa ndi Amalawi, koma kumayamikira chipani cholamula cha DPP? Aha, pali zifukwa zoyenereka. Misonkho yomweyi iyi misonkho ya anthu. Ndalama zomwezo tikanatha kugulira maswiti ndikutha tsiku lomwero, ndalama zomwezo za misonkho ya anthu. Koma uyu president waganiza kuti misonkho ya anthu iyi, ndalama izi tizigwiritse ntchito yokuti ngakhale mibado ya mtsogolo idzapindulapo. Ndi chifukwa chache tikunyadira kuti nzeru zimene Mulungu ampatsa zoti atha kuchita invest makobiri awa mu njira ya nzeru ngati imeneyi, chimenecho ndi chimene tikunyadira. Komanso pambali pa kuti ndi misonkho yathu, mudziwenso kuti misewu ina maiko ena akunja akutithandiza, mabungwe ena akunja akutithandiza, ndipo akutithandiza chifukwa cha mmene akuonera zimene akuchita ku chitukuko. Anakakhala kuti sakukhutitsidwa ndi zimene akuchita pa chitukuko, sibwenzi akutithandiza, akutipatsa makobiri ena kuti tipange chitukuko cha misewu, tipitirize chitukuko cha misewu. So mmene akuchitira iye mwini wache monga president, mmene akuyendetsera nkhani ya chitukuko, zikuwapatsanso maiko akunja confidence kuti athe kutithandiza kuti tipangebe chitukuko chambiri. Misewu ambiri akudzudzula kuti ndiyosalimba. 3 2 years down the line ikupeza kuti yachita mapothole. Kodi mupanga bwanji zinthu ku Roads Authority? Ndipo ndikufuna ndi kunyadireni chifukwa cha funso limene. Pali mayankho awiri atatu. One, anzathu otsutsa atsutsa china chilichonse, ngakhale titapanga msewu wa miyala yokuti sudzagumukanso, ngakhale titapanga wa miyala, sizithe, sangayamikire, sangavomereze, sangachita acknowledge. Ndiye izo tinazizolowera. Two, misewu imakhala yosiyana. Ngati tikumanga msewu wa Chipembere Highway mwachitsanzo, kapena Blantyre Lilongwe Highway mwachitsanzo, quality yache iyenera ikhale yolimbirapo kulekana ngati tikumanga msewu, tiyerekezo kuti msewu wochoka kwa Chesomba kupita kuchoka pamanje kupita kuseruko, chifukwa choti volume kumeneko ya traffic ndiyochepa, chifukwa choti sikupita matraki akuluakulu, ma 30 tonners, palibe chochitira invest mmene timachitira invest ndi misewu imene ikukagwiritsidwa ntchito ndi ma 30 tonners. Choncho quality yache iyenerabe isiyane, eh? Three, pali misewu ina yokuti inapangidwa bwino, palibenso vuto lina lililonse, koma nature, mvula yatikhaulitsa. Icho palibe chimene tingachite. Sikutanthauza kuti msewu sunapangidwe bwino, sunapangidwe molimba, ayi. Titenge ngati posachedwa apa, msewu wa kuchikwawa unadukiratu pakati ndi pakati. Msewu uja unapangidwa kalekale, ndi olimba. Si msewu umene tapanga dzulo. Ndiye palibe uyanganene kuti simukupanga misewu yolimba. China chilichonse chili ndi life span, komanso china chilichonse ngozi imatha kuchitika. Ngozi ikachitika ndi kusesa pena msewu, sikutanthauza kuti msewu sunapangidwe bwino, koma ngoziyo inali yayikulu yokuti china chache chinakayenera kuchitika basi. Popanda kuti kunagwa mvula chaka chino mwachitsanzo, misewu imene yakokoloka sikanakokoloka, ikanakhala ilipobe yamphamvu. Komabe ina ikumadabwitsa kusalimba kwake, chifukwa ina akumanena kuti. Kodi pakumakhala mwina kapena nkhani zakatangale, kuti m'malo mopanga msewu wa 5 kwacha ife tupanga wa 150, ndalama zinazi mugawana kumeneku? Ndikuyankheni mwachidule. Palidi misewu ina imene quality yache yakhala yosalimbitsa mtima. Komanso inu mukudziwa takhala tikuyenda ife monga board ya Roads Authority, chaka chonsechi takhala tikuyenda ndipo tayenda kuposa mmene nthawi zonse mabodi amayendera. Takhala tikuchita inspect msewu wina uliwonse chifukwa choti tikudziwa kuti contractor kungomuleka payekha afuna apange ma shortcut kuti asave, kuti achulutse profit yache. Choncho kumafunika kuti supervision izikhala yothinana pafupi pafupi, kuti contractor uja azichita mantha, azidziwa kuti awa anditulukira. Ndizoona kuti mwina malo ena misewu sinachite bwino. Titenge ngati msewu wa Karonga Chitipa amene unachitira muja, palibe munthu wanzeru zache amene angakane kuti apa sipanayende bwino, apa panalakwika. Koma kuti msewu sunakhale wa quality yabwino sikutanthauza kuti panali katangale, iyayi. Ngati panali katangale, izo sitingadziwe, popeza katangale amakhala wa anthu awiri kaya ndi wa anthu atatu. Koma ifeyo monga Roads Authority, ifeyo monga board ya Roads Authority, tikuyendera pena paliponse. Ndipo pano pa ma contractors afika podziwa kuti board iyi nthawi ina iliyonse imatha kutulukira mwadzidzidzi kuti azichita inspect. Tikufuna kuti tionetsetse kuti misewu imene tikupanga nthawi ino ikhale misewu yokuti ichita last nthawi yayitali according to the agreement. So mukugwirizana nane kuti nthawi zina katangale amachitika pa nkhani ya misewuyi? No, sindikugwirizana nanu. Simugwirizana nane? Aa, koma ndikunena kuti katangale akachitika, nanga amachita kuwulula ngati kuti kuno tachita katangale? Ndiye sungadziwe, sungaletse, sungavomereze. Koma chimene ndikuvomereza ndichokuti inde, pali misewu ina imene quality yache tinakayikira nayo. Pali misewu ina ati imene takayendera ife ndikuauza ma contractors ndi ma consultants kuti msewu apa mupanganso, ndipo yapangidwanso, chifukwa choti titayendera tinaona kuti quality yache sinali bwino. Zimenezo zikuchitika tsiku ndi tsiku, koma sitingamayime pachulu kunena kuti, "Oh, lero tinayendera msewu wakuti wakuti, ndiye tapeza pakuti sanachite bwino, ndiye tawauza kuti achitenso." Sizofunikira. Chofunikira ndi chokuti tikachita zimene zija, pakhale msewu umene ututuluke pamenepo ukhale wa quality yabwino. Misewu ya m'matawuni, malaini ngati Ndirandemo, mLilongwemo mu Area 12, 11, mukuchita bwanji kukonza misewu imeneyi? Misewu ya m'matawuni ili pagulu magulu awiri. Yambiri ya m'matawuni imakonzedwa ndi a local government, ma city councils, ndi amene amakonza imeneyo. Koma nthawi zinanso ma city councils aja amatha kutiuza kuti, "Ah, msewu watikulira, tithandizeni ndi management ndi supervision." Timachita zimenezo. Koma yambiri ya mtawuni yongochoka pa Zingwangwa kupita pa Ojen amachita okha a city assembly, kaya ku Blantyre, kaya ku Lilongwe, kaya kuti. Koma nthawi iliyonse akangofuna expertise yathu kuti tiwathandize, we are always there to work with them, to help them. Mukuganiza kuti mukumapeza ma contractor abwino ogwira ntchitoyi ngati a Roads Authority, kapena ma contractors akuchitani let down, kuti mwanena kale kunena kuti ena mwauza kuti apa mupanganso? Yeah. What is the problem? The problem is our laws. The law of procurement in this country binds us to take the lowest bidder. Now, the lowest bidder is always not necessarily the best contractor. For example, sometimes, let's take a road that we have advertised. Sometimes we have had the situation where the lowest bidder has bid about 6 billion kwacha. And the second lowest, the next one to him, has bid 12 billion. The third one, 13, 14. The fourth one, 15. So you ask yourself, how is it possible that this one is going to do this road for 6 billion when everybody else, all the other contractors, believe that this job is worth much more than that? Then you begin to understand that yes, we're going to give this contractor the job, but he's going to cut corners. He is going to cut corners. There's no question about that. And so you intensify supervision. But intensifying supervision is one thing. But you can't sit there all day. You can't sit watching them do their work all day. You have to go and do other things, and once you're gone, you don't know what is happening behind you. So yes, our laws, I think in terms of road construction, there should have been some leeway for the government to be able to choose a contractor that is capable. And even if this job is taken away from the hands of the roads authority to whosoever can do it, we have no problem. But to be forced to accept the lowest bidder all the time is a recipe for disaster. Is this why we have the same people, company, building our roads all the time? I think that we are seeing a pattern now, a trend now, where the lowest bidders are the same people. And then you ask yourself, how is it possible that these are always the lowest bidders? Is there somebody else who's assisting them? How can it be? And as I said, somebody bids 6 billion. The next lowest bids 12 billion. Okay, you may say the 12 billion one has gone a bit more expensive, but you find that the third is about 13 billion. The fourth is about 13 point something billion, meaning that this is the bracket where most of them believe that this job is worth. So you ask yourself, how then is it possible that somebody has moved from the bracket of 12 to 15 to 18 to only 6 billion? It means that the quality of the work that you are going to get for 6 billion is going to be low. There's no question about that. What about international contractors? We see the same company all the time. I don't want to mention names here. What is happening? We can't get better and other players in the industry from outside? Why the same company building our roads all the time? Yes. Honorable Mpinganjira. Yes. There is no international contractor who has bid for a road and has been rejected on the basis of being non-Malawian. In fact, we would encourage all international contractors to come, and because if they work with us, and the authority is now saying that every contractor, every international contractor, every foreign contractor must subcontract to a Malawian contractor to the tune of 10 to 30%. Now, if we have a reputable international contractor and he subcontracts a Malawian to the tune of 10 to 30% of the value of the road, we know that two things are happening. We are transferring wealth to Malawians, but we are also transferring skills to Malawians. So that's something that we're encouraging. But we can't go out and say, international contractors, please bid for this, because then they will expect that we'll favor them, we'll give them the job, even though they may not be the cheapest. And according to our laws, we can't do that. Mzuzu Nkhata Bay Road. Yes. Chitsanzo chabwino cha msewu. Akuti aumanga mwapamwamba kwambiri. Ndayendaponso ine mu msewu umene, msewu wapamwamba kwambiri. Ukamaona zochitika zake zapamwamba. Koma akuti chinsinsi chake, donor analipira straight kwa contractor. Sizidadutse boma la Malawi. Imene ingakhale njira yabwino yochitira business No. yomangira misewu? No. First of all, what you're saying is also not. Mundiyankhe mchichewa funso limene. Oh, poyamba zimene mukunenazo sizoonanso. Zimene tamva. Ndiye ndikuwuzani tsopano kuti mwamva zabodza. Oho. Aliyense amalipiridwa kudzera ku Roads Authority, kudzera ku Roads Fund. Aliyense, chifukwa choti akamagwira ntchito ija pamakhala agreement kuti mukapanga ma kilometers mwakuti o mukapanga chakuti chakuti o pakatha nthawi yakuti mukapereka invoice ya ntchito imene mwapanga. Invoice imabwera ku Roads Authority. A Roads Authority ndi ma consultant achite check ndikuona kuti ndizoonadi, akhutitsidwa, ndi amatenga ma invoice aja kupititsa ku Roads Fund. A Roads Fund ndi amene amalipira. Even ngakhale ndalamazo zikachokera kunja, zimalipiridwa through the Roads Fund here. Sindinaonepo, maybe sindikudziwa, koma sindinaonepo contract yokuti ndalama chifukwa choti zachokera kunja ndiye olipirayo akumangolipira straight konko ama ndiye kuti boma limenelo lakunja limabwera kudzachita inspect kuti msewu Chifukwa akunena kuti msewu umene wamangidwa bwino ndipo ukhala ndi wolimba, ukhala zaka zambiri, chifukwa chonena kuti donor, kaya ndi a World Bank, kaya ndi anapereka direct ku kampaniyo. No. Zimakhala ngati zikabwera kudzera ku bomako, anthu amazidya idyanso kutapatapamo. Ndikuwuzeni, panopa a World Bank, a EU ndi amene akutithandizanso kwambiri ku misewu. Ndalama za World Bank, ndalama za EU, sizokuti munthu ungaseweretse iyayi. Amachita check china chilichonse. Komabe iwo, even iwowo akuperekabe ndalama just through the system. Oho, sadapereke direct kwa contractor? Sizingatheke. Oho. Sizingatheke. Ndalamazo ziyenera ziperekedwe through the system. Anthu achita apereka invoice, a Roads Authority akachita check invoice ija, apita akachita check, akakhutitsidwa ndi limodzi ndi ma consultants, atenga invoice ija, atumiza ku Roads Fund for payment. Palibe uyu amene kuti, "Ah, talimako 10 kilometers, ndiye inu aboma la Germany amene mwathandiza dzikoli, tipasireni konko," ayi. Ndinali ku Zambia posachedwa apa. Makampani ena amene akumanga misewu kuno akumanganso kumeneko, komatu misewu ya pamwamba kwambiri osayerekeza ndi kuno. Chikuvuta ndi chani, Honorable Mpinganjira? Same company ikumanga msewu kuno, koma quality yake yosagwirizana ndi quality imene ndinayiona ku Zambia. Yeah, chikuvuta china ndi maso athu, maso anu, chifukwa choti mwapita ku Zambia, mukuchiona ngati chipoti ichi ndi cha ku Zambia ndi chabwino Ayi kwambiri ndithu. kuposa chakwathu. One. Two, ndakuwuza kuti misewu imasiyana ma grade ache. Timachita kuchita chifukwa cha ndalama, timachita kunena kuti uwu wa low volume, uwu wa high volume. Ndiye ngati msewu wa low volume, mwachitsanzo, sungafane ndi msewu wa high volume. So chimakhala chisankho chimene mwachita chifukwa cha ndalama zimene zilipo zogwirira ntchito imeneyo. Sindikutsutsa kuti mwina ma contractors ena amachita bwino kulekana ndi izo, sindingatsutse. Koma ndingofuna kunena kuti ma contractors ambiri amene tili nawo kuno akapanga ntchito, timadziwa kuti contractor wakuti akapanga ntchito imakhala ntchito yabwino ndithu, yonyadirikanso, chifukwa timadziwa kuti contractor uyu ali kuno kwa kanthawi, akufuna kupanga reputation yache, akudziwa kuti akapanga zachinyengo salandiranso ma contract ena. Ndiye pali ma contractors ena timawadalira, timadziwa kuti awa nkhale osachita osakayang'ana, osakachita supervise, kutuluka ntchito yabwino. Komabe timapita kwina kulikonse kukachita supervise. Tiyimirekayi pamene pa, Honorable Mpinganjira, tichite break. Tikabwerera tikamba za ndale. Zikomo kwambiri. Ngati mwangotipeza kumene, mukuonerayi ndi program ya Times Exclusive. Ndine Brian Banda, ndikucheza ndi board chair a Roads Authority, Honorable Brown Mpinganjira. Iwowanso ndi mmodzi mwa akuluakulu a chipani cholamula cha DPP. Musatalikire, tibwereranso posachedwapa. I love brilliant green on my walls. I love signal red, sweet lime, electric blue. I just love golden yellow. You get all that and more at Rainbow Paints. Imagine a water-based paint that is water resistant. Imagine a paint that is absolutely washable to remove dirt. And it guarantees you 10,000 cleaning scrubs over its lifespan without losing its luster. There can only be one paint that does just that. And that paint is Acrylic Sheen. Get yours today at all leading hardware stores. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Programu ya Times Exclusive pano pa kanema wa Times. Ndi Honorable Brown Mpinganjira, board chair wa Roads Authority, komanso mmodzi mwa mamulumuzana a chipani cha Democratic Progressive. Nkulakwa aMpinganjira kunena kuti mpando wa ku Roads Authority ukudabwera chifukwa mudalowa chipani cha DPP? Ndikulakwa. Nkulakwa, eh? Chifukwa one, mpando ndi wakale ndi kale. Two, in other words, sikuti wachitidwa create chifukwa choti ndalowa ku DPP, sikutinso wachitidwa create kuti chifukwa choti amangofuna kundithandiza ine, iya. Mpandowo ndi wakale ndi kale, and inuyo mutaona, mungaona kuti sindingakwanise kugwira ntchito imene. So a president amadziwa kuti, ah, ndikamuyikapo uyu akwanitsa kugwira ntchito imene. Are you happy ndi your track record ku Roads Authority, zimene mwapanga chilowereni? Yes, kwambiri. Kwambiri. I think that board yathu, titayamba kugwira ntchito, tinawuzana kuti our main focus should be on quality of roads. Ndiye takhala tikuyenda pena paliponse. Misewu yonse takhala tikuyendera kangapo kangapo ndi cholinga choti tionetsetse kuti quality ya misewu iyi ikhale yabwino, kuti misewu iyi akatsiriza ikhale misewu yoti tikhala nayo zaka zingapo isanayambe kuthothoka. Tikambe za ndale pang'ono, chifukwa sizingatheke inuyo kubwera pano osakamba za ndale, chifukwa inu ndi munthu wa ndale. Nchifukwa ndinafunsa kuti kodi ndale izi ndi zimene zinapangitsa kuti akuyikeni ku Roads Authority, ndiye mwayankha bwinobwino. Yes. With less than 60 days kuti tikaponye voti, are you confident kuti zinthu zikuyenda bwino ku chipani cha DPP? I'm very confident kuti Professor Arthur Peter Mutharika is going to be re-elected. That I'm very confident. And I'm very confident that we'll have a bigger number of MPs after May 21. That I'm very confident. What gives you confidence? Yes, we are working with the masses in the rural areas. What you see, whether on television or what you hear on the radio, is just a small fraction of what we are doing on the ground. Even as we talk now, our officials, whether they are from the regional offices or from district offices, are busy on the ground. They are working on the ground, and every day we know we have been to this area, we have been to that area, we have been to that area. We know the problems that are in that area, that are in that area. We know where we have maximum support. We know where we have a bit of problems in terms of support. We are aware of that. And because we are aware of that, we are able to tabulate the figures and say, given the way things are going, if the election was today, APM would win landslide. That we're able to do because we have people on the ground. Anthu ambiri anadabwitsika ndi kutengedwa kwa Chimulirenji, a Overton Chimulirenji, ngati running mate. Inu munadabwitsikanso nanu? Sindinadabwitsike chifukwa choti ifeyo monga chipani, and ndikhulupirira kuti Muyankhuletu zoona zenizeni. Ndikuwuzani zoona zenizeni. Ifeyo monga chipani, and I believe zipani zinanso ndi chimodzimodzi, tinapereka mphamvu kwa president wa chipani kuti pamene mwasankhidwa kukhala president wa chipani, musankhe munthu amene mungagwire naye ntchito. Sitinafune kuti tiauze a president achitire impose munthu, aa, koma asankhe okha. Ndiye popeza tinawapasa mphamvu, iwo aja atayang'anayang'ana aona kuti, o, munthu amene ndingagwire naye bwinobwino ndi Chimulirenji. Ifenso nafe titamva kuti asankha Chimulirenji, tinati tasunzumira, tinaona, "Oh, munthu uyu Mulungu akumutsogoleradi pa kasankhidwe ka atsogoleri." Ndiye kunatuluka mawu kuchokera kwa anthu otsutsa boma, amene osayenera, o, amene osayenera. Ndi chimene ife tichinatilimbikitsa mtima kuti, oh, we are on the right track, chifukwa ngati otsutsa boma akuona kuti sitingawine ndi Chimulirenji, ndi akanamayenera kumakondwera. Koma siku siku ndi siku, "Inu bwanja, bwanja DPP, bwanji mwatenga Chimulirenji esakuyeti?" Oh, akuchita mantha anthuwa. Akutilimbikitsa tikudziwa kuti, oh, we are on the right track. Palibe chimene tingachite ife chabwino chimene otsutsa angachivomereze. So akavomereza chinthu, timayamba tayang'anizana kaye kuti, "Ah, ah, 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 china chalakwika, zakhala bwanji?" Timayamba tayang'anizana kaye chifukwa tinazolowera kuti opposition yathu imatsutsa china chilichonse. And ndifuna ndikutsimikizireni, aChimulirenji was the correct choice. Ambiri amene amatifunsafunsa, hey, anthu ku South mwakhumudwa, mwatani, amanena zimene chifukwa amaganiza kuti a president apanga mistake yoti asankhe munthu wa ku South, munthu wa ku Thyolo, munthu wa ku Mulanje, kuti a opposition apeze tsopano potitonzera kuti, mwaona, ndiozikonda, angofuna Alomwe okha. Ndizawavuta kuti akatenga Ngoni, akusowa kuti, ah, tsono tiwanenera pati? Akanakhala kuti atenga inu kapena aNankhumwa kapena wina aliyense, ikanakhalanso nkhondo imeneyo? Kukanakhala sabasaba. Sabasaba? Kukanakhala sabasaba. Sabasaba ndi chani? Dance yachikale. Oh, yachilomwe imene? Ya dziko lonse. Itati kulikonse mukamva za Sabasaba. Sabasaba. Ndipo kukanakhala, chikanakhala, even ma supporters a DPP akanamayamba kufika kuti, ah, Zikutheka bwanji? Iwo sangaone kuti a president akuthyolo, uyu wakumulanje, zikutheka? Zikanakhala zosokonekera kwambiri. Ifeyo we are very happy kuti a president anapanga mature decision ndikupita ndikukatenga munthu outside the southern region, outside the Lomwe Belt. Ndale ndiye zimenezo, utsogoleri ndiye zimenezo, ndiofuna kugawana zinthuzi. Ife we are very happy. Moti inu simmaufuna running mate? Makonda kumatifunsa zinthu. Eh? Sizikanatheka ngakhale nkanaufuna, ngakhale nkanakhala kuti ndikupemphera motani, sizikanatheka kuti a president akuthyolo, ine wakumulanje ndikhale running mate. Sizingatheke. We are talking about dziko, a country, and dzikoli silili kuthyolo ndi kumulanje kokha. Dzikoli ndi dziko lonse lathunthu. So sizikanatheka ndipo sizikanatithandiza. Akanatha kunditenga ine kukhala running mate, koma sitikanapambana. Running mate wathuwo tikanakhala tikulira nawo awiri kuti zakhala bwanji. Sitikanapambana. Koma apapa anapanga chisankho cha nzeru, chosonyeza kukhwima nzeru, chosonyeza utsogoleri osasankha, utsogoleri ofuna kugawa chitukuko dziko lonse. Anakatenga munthu wa kuntcheu, Chimulirenji, chimene chocho. Ndipo kupambana kwache kwa chaka chino ndi landslide itu. Lero anthu amene akunena kuti, "Hey, Chimulirenji chane, Chimulirenji," aona posachedwa pakuti, "Oh, anthu aja amadziwa chimene akuchita." Chimulirenji kuna kulikonse kumene akupita, and mwambiri mwakupita quietly, anthu akumachita kudabwa kuti Chimulirenji moja ena akumunyoza uja suuyu. Anthu akuchita kuthamangira, anthu achita kusangalala naye aliyense. Ifeyo ku DPP, nkhani ya Chimulirenji tilibe vuto lina lililonse ndipo ndife osangalala. Kuyankhula ngati wandale kapena kuyankhula kuti mmene munthu amene oyankhulira? Kuyankhula ngati munthu amene akudziwa kuti pa 21 May tikupitanso mboma. Oho. What is your biggest threat in this election? Is it Malawi Congress Party or UTM? No, we do not have a threat that is bigger than the other. Look, MCP today, if you look at it carefully, you'll find kuti it's just DPP B. It's B side of DPP. MCP? Oh, yes, all those who didn't make it in DPP have gone to MCP, turning it into DPP B. UTM is DPPC. So we have ourselves as DPP, then we have DPPB in MCP, we have DPPC in UTM. If you support Butter Bullets or Wonders, I don't know what team you support, never mind. If Butter Bullets are playing, the main team, yeah, Butter Bullets is playing a game, and Butter Bullets Youth are playing I think another. it changed. It's now called Big Bullets. Oh, Big Bullets. Big Bullets. Bullet. It shows you. Kumene tachokera. Exactly. Yeah. If Big Bullets are playing, the senior team, the main team, is playing in Blantyre, and Big Bullets Youth is playing also some part of Blantyre. You, as a soccer fan, which game are you going to watch? The main team or the reserve side? I don't know. Which one would you watch? I would watch the main team, Oh. and you also know. But because you know that if you answer correctly, you'll be vindicating what I'm going to What say. Are you trying to say? What I'm trying to say is here is DPP as the A team, the main team, and here is a MCP, which has now been reduced to the reserve side of DPP because all those that have not made it in DPP have now gone to MCP. MCP have chucked out all their people, the people that held the party together. They have got rid of them and they have brought in those who did not make it from DPP, rendering them as DPP B, B side of D, reserve side of DPP. So how can a reserve side beat the main team? Mukhoza kudzilimbitsa mtima amene mungathere ngati munthu wandale, koma kuchita team kwa Achakwera ndi a Joyce Banda, ena akunena kuti ndi force yoopsa kwambiri ukamamva kunjako. Imeneyi sikukuopsani? No. You see, I'm Ndimafuna mundiyankhe mchichewa. Aha. Ndimadabwa kuti anthu sa chinthu chikachitika, anthu satha kukhala pansi ndikuyamba kuchiyang'ana bwinobwino kuti kodi chimenechi chikulowera kuti. Chipani chikajoyinana ndi chipani chinzache, sizitanthauza kuti anthu onse achipanicho atsatira zimene zafunidwazo ya. Ndiye ndikuwuzeni kuti kuno ku chigawo chakumwera, PP imene inali itatsalira kuno ku chigawo chakumwera ndi less than 10% imene iti ipite kumene kuja. Ngati atapezeke ena, ndi less than 10%. Ena onsewo tikutenga, ena onsewo tayamba kale kutenga. Dzana dzulo mwaona ma TV, regional governor athu anchacha akulandira anthu 600 ochokera. Akuti mumachita kukagula kucheni ma T-shirt nkuwaveka anthuwa, osati kuti anthuwa ndi awo. Akuchita kukagula mwinanso kubuti kwanu kuli ma T-shirt ambirimbiri azipanizena amene mufuna kumanamizira anthu ngati kuti alowa chipani. Nditayiranji nthawi mmene mmene makobiri ndikuafunira ine? Ndikatenge makobiri anga ndikagule T-shirt ya chipani china, ndikuti ndikupanga chani? Sino opunganyizika ubongo choncho ya. Anthu akuchita kubwera okha, ndipo ndifuna nditakuza tsiku lina mudzabwere ku nyumba kwanga modzidzimusa, mudzaganiza kuti panja pali msonkhano. Anthu amene akumabwera tsiku lililonse kuti ife tabwera, tikufuna mutilembe, tikufuna nsalu, tikufuna matiri, mutilembe, mutilembe. Tikungowalemba anthu aja, tikalembalemba tikuwauza tsiku lakuti lakuti tiyeni ku region, a regional governor akakulandireni. Tsiku lakuti lakuti tiyeni ku region, a regional governor akakulandireni. Ndifuna ndinene ichi: anthu amene sakuyang'anitsitsa zimene DPP ikuchita pano azidzadabwa dala pa 21 May DPP itawina modabwitsa, chifukwa DPP ikuchita zinthu pano zolimbikitsa chipani, zomanga chipani, zokopa anthu. Anthu akubwera, tikuwauza anthu, tikukalandira anthu kuti palibe akulabadira. Angonama ngati mmene mukuneneramo, angogula ma T-shirt kuti adzapasa, osakhala pansi ndikuona kuti kodi anzathu akupangadi chani. Ndifuna ndikutsimikizireni, pa 21 May aliyense muno adzadabwa chifukwa choti simukuyang'ana zimene tikuchita. Tikulandira anthu a PP tsiku ndi tsiku, tikulandira anthu a UTM tsiku ndi tsiku, tikulandira anthu a MCP tsiku ndi tsiku. Sitikudera nkhawa, sitikudera nkhawa. Mitima yathu ili pansi, mitima ili pansi chifukwa tikudziwa kuti Mulungu atipatsa chisankho chimenechi. Enanso akunena kuti Mulungu apatsa chisankho. Ndiye tikaona kuti amene alandira kuchoka kwa Mulungu ndi ndani pa 21. So your benchmark, chimene chikukulimbitsani mtima mwati ndi chiyani kweni? Sindikunyimba chimene mukuganiza kuti anthu angakavoterenso chipani cha DPP nchiyani chenicheni kwenikweni? One, Professor Arthur Peter Mutharika ndi mtsogoleri amene wachita zinthu zodabwitsa kwambiri kumbali ya chitukuko. Inuyo muvomereze, kaya zikukondweretsani kaya sizikukondweretsani, muvomereze kuti pa zaka 4 izi chitukuko chimene wachita Professor Arthur Mutharika ndichoposa chimene president wina aliyense Malawi muno anachita, including Dr Banda. Dr Banda anapanga chitukuko chambiri, but over 31 years. So tikunena kuti pa zimene apanga a professor pa 4 years. Chitukuko chake chiti? Za misewu timakambazi. Misewu yake imene ingokokoloka m'madzi. Tsopano inu ndiye kuti mumtima mwanu mukufuna kuti muchiferuse chitukuko chija kuti Ayi, ndingonena kuti misewu yake iti? Misewu yake imene 6 months down the line yachita mapothole? Monga uti? Ndiuze. Yambirimbiri. Ndipaseni. Wamagalasi pali wina mwamanga odutsa apa ukatulukira ku Zingwangwa, ku Chirobwe. Ndifuna ndikuuze, msewu wa magalasi sunati. Ndiye Iya, ndikunena kuchokera pachi msewu mwamanga wina apo ukatulukira pa magalasi apa. Pali misewu yambirimbiri. No, Musakhala no, ngati simukudziwa. no, Inuyo no. ndina board chair ya Roads No, Authority. ndifuna mumve izi. Ngati simukufuna kumvera, ndi chifukwa chokuti zikukunyansani zabwino. Ineyo? Ine chininyasa njani? Aha. Ndiye ndifuna mumve izi. Ndakuwuza ndi pali misewu ya low volume, imene timapanga. Ya low volume yomweyo yosalimba. Ndiye low volume yokutanthauza kusalimbako. Oh. Yes. Low volume. Low volume ndi kusalimbako. Low volume simungayerekeze. Koma aona mpinga njira. Yes. Low volume ndiye kusalimbako. Low volume simungayerekeze ndi msewu umene weniweni. Low volume timachita kuti uku kukufunikadi thala, koma sikudutsa ma truck, sikudutsa magalimoto ambiri. Ndiye msewu wache sungamangidwe kulimba kwache kofanana ndi msewu umene kukudutsa magalimoto ambiri. I want you to understand that. If you don't understand that, you'll be frustrated every day because you are missing the point deliberately. Misewu imene Professor Arthur Peter Mutharika wapanga mdziko, ndiye pali chifukwa choti mukufuna tiwerengetse. Tiye tiyambe kumpoto, Karonga, Songwe. Mwakamba nokha apa moyamikira kwambiri za msewu wa Nkhata Bay, nokha mwakamba apa moyamikira kwambiri. Msewu wa ndiyo carriageway ya muMzuzu. Lero Mzuzu yachita kusintha, kuoneka kusisira chifukwa cha dual carriageway imene Professor Arthur Peter Mutharika wamanga muMzuzu. Pano dual carriageway ina yochoka ku Parliament kupita ku stadium uko, imenenso tikuchita extend kuti idzipita kutali ndi kutali ndi kutali. Takamba za msewu wakasiya, misewu yaikulu, misewu yolimba, misewu ya ha tikukamba za interchange imene tikumanga pamene panali pa roundabout pa Area 18, yoyamba m'Malawi muno, yokuti magalimoto ena azidutsa pansi, ena mwa mtunda umu, ena mwamba umu, ena kukhala ngati atsumbana, koma chifukwa choti misewu itayipanga kuti satsumbana. Takamba kuno za msewu wa Mangochi, takamba kuno za msewu wa ku Phalombe, ndiye tisakambe Phalombe, tachita kudula pakati ngati buledi choncho. Phalombe, anthu kuchoka ku Phalombe kupita ku Zomba poyamba amayenda 2 hours, 3 hours, lero 30 minutes. Kuchoka ku Phalombe kupita ku Chiradzulo anthu amayenda 2 hours, 3 hours, lero 30 minutes. Kuchoka ku Phalombe kupita ku Chitakale anthu amayenda 2 hours, 3 hours, lero 30 minutes. Mwa ku Phalombe amene angalephere kuvotera Professor Arthur Peter Mutharika ndani? Pano tikupanga msewu wa Thekerani kumene kwakhala Umene wayamba kalekale, ndalama zake sizoti zimapita kuti, kudayamba kalekale. Ndalama zikumapita Progress sikuoneka ya. Ndalama zikumapita kuma contractors, progress sikuoneka chifukwa choti inu simunapiteko. Munakakhala kuti mwapitako, munakaona progress, kapena munakhala kuti mwakambirana ndi anthu amene ali objective akumenekoko, akanakuwuzani kuti zimene tikuona ife ndi zodabwitsa. Kumene kuja msewu uja aliyense akuchita kuti manja. Kodi mufuna kuti mukome akuone akutanini ku DPP? Ndiye inuyo mwandifunsiranji? Chifukwa ine ndikuwuzani zoona. Mwandifunsa, ndiye ndikuyankhani zoona. Chifukwa chitukuko Chifukwa tikuchekenera kumeneku kuti mutani? Ine anandiona kale, sasowaso kundiona kawiri. Koma ndikuwuze. Anakuona ni motani? Si inu si nomwe mwandichula kuti Board chair. So pano So you're contented? Oh, more than contented. Ah, basi, more than contented. Koma musandi, ndifuna ndimalize. Chabwino. Kuthekerani aliyense pano kuchita kuti ha. Ndiye tikuuchosa pa Thekerani paja msewu umene uja kupita nawo ku Fatima, kudzera pa msewu umenenso inu simukuudziwa, simunayambe mauyenda aso iyayo. Tili ku East Bank lero pano, tayamba kukweza msewu wonse, tayamba kupanga ma bridge kumene kuja. Tikamaliza zonse zija, ma bridge ndi misewu yonse ku East Bank, kukufunika ma bridge almost about 20 ku East Bank, chifukwa choti msewu uja uli munsi mwa phiri, ndiye madzi akamabwera nthawi zonse mitsinje ingobadwa pena paliponse. So ndi msewu kuti tikufuna tikuumanga mofatsira kuti tikatsiriza umene uja ukhale msewu kuti aliyense azikati, "Ha, kunja kuno kunali Arthur Peter Mutharika watisiyira msewuwu." Pano tikupanga msewu wako Chapananga bridge, tinatha kale, tayamba kupanga msewu kwa Chapananga. Inu muganiza anthu akwa Chapananga ngalephere kuvotera Professor Arthur Peter Mutharika mmene zimene zikuchitikira? Pano tikuyamba msewu wa paNsanje, tikupita kumala. Nthawi yatha. Chabwino. Nthawi yatha, nthawi yatha, ndiye kuti zitukuko zambiri. Zambiri kopya. Kodi inuyo ampinga njira, mukuona kuti you have served this country well? Muli ku UDF mayankhula chonchi, munachoka kumeneko munapita ku nda mayankhula choncho, pano munali ku a Joyce Bandawa mpaka nduna ya information, munathawa kumene kuja, pano muli ku DPP. Kuti dzikoli lidzikhala ndi anthu ngati inuyo otere, do you think you are a good example ya anthu ochita ndale mdziko muno? I think I'm one of the best examples. And I'm proud of my track record. Ndikuwuzeni ichi. Ineyo ndimanyadira kuti ku UDF anandichotsa chifukwa sindinachita kuchoka ndekha. Anandichotsa. Atandichotsa nayamba the NDA. Program ya NDA inali kutsutsana ndi third term kapena open terms, and we succeeded. Ndikakhala ndekha ndimanoti, ha, tinagwira ntchito yoteteza constitution ya dziko la Malawi, kuti dziko lino constitution yache ipulumuke, pasakhalenso za ma open terms, pasakhalenso za third term. I'm very happy. For your information, mumadziwa kuti aka kumene ndalowa DPP ndikoyamba ine kulowa chipani cholamula. Kumbuyo konseku sinambe ndalowa chipani cholamula, ndimalowa chipani chimene chili kunja kwa boma. So, ndikugwira nawo ntchito limodzi mpaka kulowa mboma. Sinambe ndalowa chipani cholamula, koyamba kanga aka. Ku PP? PP inajena ili kunja, Joyce Banda asali president. Ah, chabwino. Kuti ndi Friends of Joyce Banda. Tisakudziwanso kuti Joyce Banda adzafuna kukhala So to president. answer my question, ndinu chitsanzo chabwino cha anthu ochita ndale. Chitsanzo chabwino kwambiri, because I stand on principle. Ngati ndili muchipani, ndiye chipanicho chikupanga zopusa, ndiye ineyo musandiwerengere kuti ndikhala, chifukwa choti anthu andinena kuti ndachokeranji. Chipani cha DPP sichopanga zopusa chizonse? Ayi, panopa, look, I want you to understand this. Pali kuti chinthu china sichikuyenda bwino, osati chifukwa choti inuyo simukufuna kuchiyendetsa bwino, koma chifukwa choti pa zifukwa zina ndi zina chinthucho sichingayende bwino mpaka zina zitachitika. Mwachitsanzo, tinene kuti ngati anthu aku Blantyre kuno atanena lero kuti tikufuna msewu ochokera, mongoyerekeza, ochokera msewu wam'mwamba kuchoka ku Blantyre kuno kukafika ku Lilongwe, msewu wam'mwamba, eh? Tikalephera kupanga zimene zija in the next 12 months, talepheradi. Chipani chalepheradi, boma lalepheradi, but there are good reasons chimene talepherera, osati kusadziwa, you understand? Chifukwa choti ndalamazo nthawi imeneyo palibe. So pali zinthu zina zimene DPP yalephera kuchita chifukwa choti ma resources padakali pano palibe, koma with the resources that are there, chipanichi chapanga zinthu Nthawi zodabwitsa. Nthawi yatithera. Not kuti ndikufuna kuti ndikukudulani, koma ndithu nthawi yatithera. Mukumandidula ndikafika pokoma, koma Yeah, nthawi yatithera. Ndikuthokozeni kwambiri. We wish we had more time. Tikanakamba za katangale ku DPP, kuti anthu ambiri amanena kuti boma limene ndi la katangale, kuti zimenezo nzoona, koma nthawi yatithera. Aho, ndiye poti mwanena, ndisakuyankheni. Ingoyankhani mwina mwachidule. Sizoona. Sizoona? Sizoona. Chipanicho sichakatangale, bomalo silakatangale. Kutheka kuti muli anthu ena amene akuchita zakatangale. Ndiye bungwe lililonse kumakhala anthu ena amene zochitika zache sizikhala in line koma chipanicho led by Professor Arthur Peter Mutharika asakuchita katangale. Honorable Brown Mpinganjira, tikuthokozeni chifukwa chobwera. Zikomo kwambiri. Tikaterenso ndiye kuti tafika kumapeto a programu yathu madzulo ano. Timacheza ndi Honorable Brown Mpinganjira, chairman wa board ya Roads Authority, komanso mkulu mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha DPP. Ndine Brian Banda. Ngati muli ndi ndemanga pa zimene takambiranazi, titumireni email, brianbanda@bnltimes.com. Ndine Brian Banda. Kufikira sabata yamawa pamene tidzabwerenso ndi mlendo wina, tingoti mwakoma nonse and goodbye.